Selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefon zil sesi nasıl seçilir bunu size göstermek istiyorum. Bunun için arkadaşlar ayarlardan ses ve bildirime gelmeniz gerekiyor. Buradan zile tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Telefonunuzun zil sesleri burada veriliyor. Bunlar genelde güzel olmuyor arkadaşlar. Eğer telefonunuzun müzikler kısmından telefonunuzun zil sesini seçmek istiyorsanız sağ üst köşede art var arkadaşlar. Bende sizde daha farklı bir şey olabilir. Buraya geldikten sonra da telefonunuzun müziklerinden birini seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.